Vamos, pessoal, temos uma competição pra cobrir. Tá saindo. Som em cima. No ar em 3, 2... É hora de festa! Viva, viva, pinata, ata, There's a place for everything sweet. Step on the candiosity meter. Meet all the candy-filled creatures. All pinatas love to dance. Feel the music start to prance. Boogie like they're dancing our pants. Aí galera, viva a pinhata! Bem-vindos à pitoresca Ilha Pinhata! A casa do mais sensacional evento esportivo na história pinhata. O campeonato de desafios Party Animals. Aqui as pinhatas competem por diversão, Fama! e medo de serem mandadas pra uma festa. Like a party animal. Like a party animal. Like a party animal. Como Party Animal. Love to pop and love to bounce. But it's what's inside that counts. Delicious candy in large amounts. So grab a stick and take a swing. Do the pinata thing. Come to the place where party is king.